Gaymei lou thuanmei gaymei tei kumna asei February tuang bu zaeng 17 Tuesday pinei khou hei aniu tuang chakhwang swmei freedom fighter Haipei Rani Gaidinliu katuang kamung hei kumna khou hei lang patlouna bam e. Haipei Rani Gaidinliu tuang park khou hei Mantripukhri khou hei kumna asei tuang ganglouna bammei nunc guay khatni munlai khatna chakhwang sw bammei nunc guay khatni mi tuang kamung khou hei meic gaymei gutna chau chau chamlou di khou. Kumna asei kum timik gaymei pinei Peirani Gaidinliu tuang death anniversary pinei khou ni kumna pou ni gangtangna bam the ganv chana kumna mei tuang lat bam sa kumna lou ra bo din sin guay khang. Hei, Zeliangrongmei khang swna kapanty kat patlouna, taanluailouna, azu jail bamlou, swluai swtiat khang tu twna lei thauna swlou. Akaimei rui betray sw dat, kumna sini khat sina surrender sw makna Peirani ruina aniu guay Zeliangrongmei khang dingchuina dinglouna kapanty hei luaina tat kamei tingmik the sei hei. Mei zaeng khou meic guaynamei aniu guay Zeliangrongmei guay tat kanmei, aniu guay past leaders nunc guay, aniu guay pupouc nunc guay, aniu guay jati khang taloumei ti hei, aniu guay chakhwang champouh sw thay khou, khatni aniu guay acknowledge sw thay khou, kum kan khou ruina aniu guay jati hei history naimei tuang jati akhat sw khang e. Ni jati baihmei hu khou aniu guay hei pading ngamna aniu guay ni mei tuang country khatni mei tuang desh kasiam thaumei, mei India kasiam thaumei khou hei aniu guay saruk kazauh e twmei hei aniu guay sa thay ni de, swan thay ni de. Mana taw Nagamei khou sa puni, danung guat sa kamei ti the, aniu guay tuang Ato Kilonser tuang speech khou hei, Pou Jadonang hei reymei tuang Naga tuang freedom fighter the twna, freedom movement takei bammei hei Jadonang ruina kahowlou tuang e twmei acknowledge swna bammei tei, heikummei jati baihmei nunc ruina ningtowna acknowledge sw bam ti sini, aniu guay Zeliangrongmei lang hei ruina muhna lung bammei hei, khatni usit thuay makna lung bammei hei mei hei gay mak ge. Khang datmei generation khou aniu guay hei akumhmei tuang latsa lusuan dawna, sa suanlouna chamcheina lung ni ni cho, aniu guay taw lung bammei guay tu khang zaeng khang na, khatni lung khang na sw bammei hei, aniu guay mata khat nang de panty samei hei tuang ki jati samei thu kandih nai bammei sa nai bam ni tuang thena, aniu guay jati ti hei zian thayna lung khou, aniu guay leader ti hei chakhwang champouh sw thayna lung khou twmei salouna ni khou luaimei sw the tuang. Kumna, sir, asei kan program hei kumna kan luisin kei the ni, kumna mei khang chuang heina maansei thuina gang khang tabui tabui sw e tei thu gay puni bo samei tei ni, sir tuang mot nang salou khou. Kaganv gaymei ganv gang dap khou taw thu ireng ni simei lammei twna program hei dai makna sw the. Kumna sw kabam bai baina, hei Assam thu ni, Nagaland khou ni, hei Delhi, Mumbai metro cities guay khou ni, apei tuang day hei observe swna bammei tuang social media khou ni how the. Meic guaynamei tei how gang tangloumei guay bam ni, mei tuang medium khou ruina aniu guay exchange tuang e, wishes Peirani tuang makmei tingmik khou e, aniu chwnsi zaengsimei tingmik de ke thu aniu guay jati khang kat patloumei ti hei, apei ti hei aniu guay chakhwang swna neihlana aniu guay, tui sa ni cho, aniu guay suaihiam phangmei jati swna lung khang aniu guay karam tanna, karum tanna bamlou khou nana Ravguangc khou twmei salou ni se. Okay. Thank you the, sir. Sir tani, have a great day. Reymei khou madam tani gaymei lou tuan. Kumna asei hei Peirani Gaidinliu tuang death anniversary pinei khou hei kumna Mantripukhri khou kangna kamung lang patlouna bammei khou kumna madam tuang lat bam khat kanei ni lou ra po. Thank you the. Ai Kabui Mother Association, Kama Manipur twna, hei tuang General Secretary Ranjita Golmeipui kaw e. Kumna sei Peirani Gaidinliu zang kamung hei kai gay thu Imphal area khou sin state level khou lang khou bammei ta kai Kabui Mother Association Kama Manipur ruina la pat tuang the. Kabui Mother Association Kama hei 2004 August zang tarik 7 khou pon kan e. Pon kara khou 2005 khou ruina mei hei state level tha khou lang pat puni twna press media declare sw khou kai zam national worker guay kai thu Valley bam tuang thena taipu bam pu nunc rui sin gang na ni. Peyna khang swnu ke swnu ke twmei zaeng khou peyna karona, karomei zammei thu nai ding e. Kum discussion swna peyna sw kane kanu khin ti swzimei zaeng khou kum understanding bang khou kari la chuimei lana rightful swmei zam kamung tamei thu, kataanv tamei thu nuh keilouna kai hei tingkum pum lang bam tuang the. Kumna kai Kama hei peyna khou organize sw khou rui la cham thau e. Samei kaba thu 26 January tw bammei hei kai taw national worker taimei num kang nunc guay ruina na kai hei boycott ni swmei timik tuang dina Kai kaganv kha khou thu bomb dui kanui pat sou pat dun ta kai public mobilize patlou pang nuna mak ge. Kai kama thu polou tha, Peirani function thu state level lang puni thu kau rau tha. Peyna re lakna kau khou tuang e, sa bammei kama hei. Akai any national worker zam behind khou backing swna kan anu kaphom siam thaumei tuang la bam hamh mak ge. Sei kama hei than thek thekna sai ta thu, Azako ni bam e, Azako ruina akai lei khou kaganv kha khou. Nam nam akai thu customary tatmei kailuang tuang thena napzauhna sw nina akai zam profession swna kai isa taanvmei zam saeng khou peyna gayna sinswmei zam khou mada kada khou peyna tatna pammei kang khou ai kandih ni karo the bam gay mak khe tai sangbang ruina lungcguay kaning bammei zam za tamei thu. Kumna kangsi bai thangc bai zing bam zim bam pingna ni sintaan ti taanvmei taanv si hakmei ganv khou ta thei Azako tu bammei organization li nam nam zam pei khang pei ru women society kau rana kakhulong zam Balwadi khou meeting sw kan e. Kumna akai valley khou ai tumei zam kaphom, kapui phom, tumei kaphom khat lang pammei kage nai pung e twmei zaeng khou. Gang bammei kathuic ruina chwn khana swna nuh kai rouna. Kummei ta tu nam nam zam represent kanei kanei du ku tho twmei zaeng, kai the. Resolution nai du kumei anu kun leizauh zut tuang ta sei nganv kum phungna ta luaina gang tuang the kumna kai hei. Sei kama hei gang katna sini backing ma peyna khang rui lakna kin taanv bam tuang e. Kum ki meic gaymei ruina kasiam thau roumei kaphom tuang thena. Meic gaymei zam tau tai sa taipu bangpu nunc national worker thing bam sini. Sei pei zam function state level lang khou bam khou hei. Meic gaymei akai jati na kaguayna cooperation tirou khou ruina sei hei. Apei zam kamung tingkum phay katang khou hei akai kama ruina zang thum lang pare. MFDC khou hei. Tau zam government hamh mamei lei khou swlou rangmei government lina. Akai apei zam pak tio, khat tio sam kang khou tirouna hei bam hei sei thu kumna nai bam tuang the. Mei hei akai kama rui thu taanv bam e, state level lang bam e tu bam sini na. Meic gaymei akai jati guay cooperation mei ta mei zam tha kai state sei gang tang khang samei thu mang si mang mak khe, meic gaymei cooperation ruina hei gang tanglou the kum ki. Akai hei sei death anniversary kamung khou hei kandih zam zam sw rui kin tu sw tuang thena. Daina lang pat khang tu tuang e tiki lang pat ngam mak khe. Kumna apei ta chakhwang swna, apei zam bam khou hei mun layna si chakhwang swna akai zam tau hill area chairman Sap Dipu ni gang swlou the, peyna khang gayna thangc ku the kamei ta ni, kamei nina. Kandihmei zam lungning jati ta zianmeipu kaswmei zaeng khou ruina kamei ni mathangc khou zaupaumeipu sw ta kadu khatni thei taluai bammei kama guay ni thei jati guay sei gang kathuic mamei akai zam guay ta kina kau kathuic rana gang damei mathangc tingkum 2007 khou thu lak suina daina lang pat puni samei hei meic gaymei khou hei tau Chunginchung ni, Chunginchung zam tina appeal sw e khatni meic gaymei kin zianlouna sei 26 January nana apei zam birthday ta the. Akhou ruina 17 February apei zam death anniversary ta the. Hei ta sa tawmei kalianmei mak pu kan sa mak pu mei timik hei meic gaymei ruina kai Zeliangrongmei jati guay rui ningtow tan tana bam kho twna sa ngalou the. Kumna madam tau mei hei apei Rani Gaidinliu tuang kamung lang pat bammei hei banti pukhi khou khou na lang pat tuang ni lam ta kabam baihmei tu guay tu lang patmei kan khe. Mei death anniversary lang pat bammei cho. Akai tau kum kabam kabam jaga jaga khou ni karamei club committee hall kummei khou apei mang ta kum thelou ding the. Chakhwang swna mun lay kat bammei kina gayna nai de. Kum ki asei swmei sw bammei tu thaymei ki de. Apei zam birthday puni tu puni how ei mansei gang tang ngam bammei ni women society kai khou thaymei, committee hall khou thaymei, club khou kum lang patna tu bam e tiki asei zam kamung khou thu kum lang pat bam e, lang pat bam e samei tu thu ai sa ngam mak khe. Thangc ku the. Thangc ku the. India history mak hei kaniw guay tu past na de tha. Aniu guay history mak hei past na de tha. Aniu guay history nai ni, hei na ni khou, khou zam na, aniu guay jati history nai ni jati, na khat bang bam zi jati, aniu guay base khou ro, aniu guay mei sw hai. Aniu guay na mei meic lau tu, mei message spread sw ki sw ki ta, aniu guay tu history nai mei jati, aniu guay India kasiam tha khou, aniu guay kupau sai, kupau dui, kupau ram dui tei kasiam tha contribution nai mei jati, aniu guay claim sw thai. Karam nunc na nunc khou, nang, ina, freedom fighter ni kai ni. Awareness na. Jati tuang interest number 2, number 3 tu lou na. Kaniw group tuang interest number 1 tu lou na. Tata group, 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 tat sa bam la, tat sa tan tai tu de. Alo ya ni la, de bam la, kan ni tu, tu, tu mo de. Maka de, one su de, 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 group ta bam la. Ani group tuang interest number 1 lou na. Jati tuang interest number 2, 3 tu kai. Nangniw chabi bam, sinmei khou bam khe tu the ti. Kai tu khang, srum khai tu pat di na. Kumna meic gaymei asei aniu tuang chakhwang swmei freedom fighter Haipei Rani Gaidinliu tuang kamung death anniversary pinei khou hei kumna aniu tuang VIPs nunc guay chakhwang swmei Sir Dipu Gangmei khatni baih baihmei chakhwang swmei apou anei nunc guay kumna gangna Pei Rani Gaidinliu tuang kamung pinei khou hei kumna gangna katuang statue ta ti hei Pei Rani Gaidinliu tuang park khou hei kang tang lana munlai khatni katna chakhwang lianlou kan the. Kumna meic gaymei asei tuang program hei ta khou ruina nganlou kan the. Katang khou program baihmei meic gaymei khwan cham ta ti khou.